Mundu tomak selebra loron 5 fulan Juñu hanesan Loron Internasionál Ambiente, nune'e mós iha Timor-Leste. Sekretáriu Estadu Ambiente Deomitro do Amaral de Carvalho hato'o ida-ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha Igreja Balide, segunda-feira, loron 6 fulan Juñu tinan 2022. Loron Internasionál Ambiente iha tinan ida-ne'e selebra ho tema Planeta ida ne'ebé moos, saudavel no prosperidade ba Timor-Leste no mundu tomak. Sekretáriu Estadu Ambiente Deomitro do Amaral de Carvalho hatete, ho reflesaun ne'ebé tema sentrál ba selebrasaun ambiente iha tinan ida-ne'e maka úniku planeta kobre metin tebetebes, no mensajen Amu Papa kona-ba uma-kreda. Ida-ne'e ho relasaun forte tebetebes kona-ba kazu komún ho planeta rai ida ne'ebé hasoru krize klimátika, biodiversidade ambientál ne'ebé akontese iha fatin barak, mosu poluisaun plástiku, poluisaun rai ne'ebé afeta mós tasi. Nune'e sidadaun hotu presiza hamutuk fó liman ba malu, salvaguarda problema rai ba jerasaun foun iha futuru. Atividade baku, atividade baku. Mundu tomak mós selebra sinkuentenáriu estabelesimentu Organizasaun Nasoins Unidas ba Asuntus Ambientál ninian, ka UNEP, ne'ebé depois ita rona, Asembleia Jerál ONU deklara hanesan Loron Ambiente Internasionál. Loron Ambiente Internasionál tinan ida-ne'e nia tema kona-ba planeta úniku, ka ita-nia planeta ida de'it. Mensajen ida-ne'e nia iha korrelasaun ne'ebé forte tebetebes ho mensajen Amu Papa iha nia mensajen ba, mensajen uma-kreda nian, mensajen Amu Papa ninian iha Laudato Si hatete kona-ba kaza komún. Entaun ita-nia planeta rai ohin iha situasaun ida ne'ebé hasoru krize, krize klimátika, krize biodiversidade, krize ambientál, degradasaun boot tebetebes iha fatin barak, poluisaun kona-ba plástiku, no poluisaun sira husi rai ne'ebé afeta tasi, tanba sira-ne'e hotu ita hakarak atu. Atividade baku iha ambiente selebrasaun Loron Mundiál Ambientál mak komunidade sira Tarabandu iha suku Jodu, Zumalai, Covalima. Tarabandu ne'e dalan di'ak ba étika protesaun ambientál forte. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post.